Hola, soy Lisa Bogado y quiero dejar esta pregunta. Mba'éreiko nañamboykese ñane ñe'ẽ porãite? Con este mensaje quiero solicitar al Ministerio de Educación que reponga el profesorado de guaraní del Ateneo. MEC, anive remboyke guaraníme. Hola, hola, mba'éichapa. Mi nombre es Yami Oviedo, soy periodista, productora y docente, y solicito al Ministerio de Educación que reponga el profesorado de guaraní del Ateneo, anive remboyke guaraníme. Ñane ñe'ẽ guarani oikotevẽ ñanderehe ha ñande ñaikotevẽ ñane ñe'ẽ guarani rehe. Mi nombre es Ariel Delgadillo, creador de contenido paraguayo, y le solicito al Ministerio de Educación que reponga el profesorado de guaraní del Ateneo. MEC, anive remboyke la guaraníme. Mba'éichapa, aipota che rendu mbykymi. Soy José Balinotti, periodista, férreo defensor de nuestro dulce idioma guaraní. Y quiero solicitar al Ministerio de Educación se reponga el profesorado de guaraní del Ateneo MEC. Anive remboyke guaraníme. Desde la Dirección de Cultura de la Municipalidad de San Lorenzo, solicitamos al Ministerio de Educación y Cultura que reponga el profesorado de lengua guaraní al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní oikotevẽ, oikotevẽ jey pe profesorado en lengua guaraní. Ndarei che jopi, che retãguápe ojehúva, che con el alma jayhúva che retã Paraguaimi. Namomba'e rirei, ahayhupápe ahasáva, ni umi che ra'ãvetáva, pe amotenonderãve. Mba'etekóve lo mitã, y lo hacemos un pedido muy especial al Ministerio de Educación y Ciencia, MEC, Anína, pejahéi ñane guaraníre, nuestra raza guaraní, nuestra plata guaraní, ha la ñande ñe'ẽ he'ẽvéa héra guaraní. Ha anína pemboykéte como artista rorroga peẽme, señores. Soy Sergio Velázquez Villagra. Me sumo a los que piden al Ministerio de Educación y Ciencias revertir la postura de matar nuestro lenguaje. No estoy seguro si el latín murió primero o el Imperio Romano, pero con un lenguaje, un idioma que muere, puede morir un imperio o viceversa. Y maestro David Galeano. ¿Qué sería de nosotros los paraguayos si no somos capaces de decir Mba'éichapa reime che sy, rohechaséma che memby? El guaraní nos conecta, el guaraní nos comunica y nos identifica como paraguayos. Cultivemos la lengua guaraní porque genera confianza entre los paraguayos. ¿Qué sería de nosotros sin esta lengua? Desde aquí mi apoyo a todo el trabajo que hacen los maestros de guaraní y el profesor David Galeano. Cultivemos nuestra lengua. A veces ndajaikũmby porãitereíri, pero jaikũmby ha jaikũmby con amor. Eso nos identifica. Nuestro futuro está en nuestra identidad. Mantengamos nuestra identidad. Ñañe'ẽ guaraní. Mba'éichapa che angirũkuéra. Che ha'e María Cristina Campuzano. Che aime táva Barcelona-pe. Aipota Ministerio de Educación y Ciencia perreflexionamína. Ndaikatúingo pemboyke la guarani. Ñande oĩramo okápe roñe'ẽ la guarani. Ha más día roñe'ẽvéta la guarani. Pero anína pemboyke la guarani. Che réra Ingrid Milena, che ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua mokõiha. MEC anive remboykese ñe'ẽ guarani eheja tomimbi ára ha ára pe kuarahýicha. Mba'éichapa, che maitei rory ha vy'apavẽ enterovéva che recha ha che rendúvape. Che ha'e mbo'ehára Rosana Morales de Olazar, avei concejal municipal tava'i Capitán Bado pegua. Ha aju ko'ápe añemongetase peẽme porque ha'e temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua avei. Ha upéicha ajerurese karai motenondehárape, karai Ministro de Educación y Ciencias-pe, Doctor Nicolás Zárate-pe, peteĩ mba'e jerure. Remoĩnei jey hag̃ua pe mbo'ehára guarani mbo'esyry ikatu hag̃uáicha mitãrusukuéra ha mitãkuñanguéra oñemomarandu ipype ha oiko hag̃ua chuguikuéra guarani ñe'ẽ mbo'ehára chéicha avei ha paraguayoháicha ndaikatúi ñamboyke ñande avañe'ẽ ha hi'ãitévango chéve ko tetã ruvichakuéra ohayhuve ha omotenonde Omombareteve ñande ñe'ẽ teete ha ñande reko porãite avei heseve ñande rógape ñande sy ha ñande ru ndive ñañe'ẽva ha he'ẽterei pe ñande ñe'ẽ. Upéicha ápe ahejáta péape che jeruremi karai ministro-pe ha che maitei rory enterovévape. Maiteimi mba'éichapa pende pyhare joaite Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rayhuhára. Maiteimi karai David Galeano Oliveira potypy mbarete ndéve ohupytyka oñe'ẽva peẽme Victorino Cardozo Obando ápe táva Mboyy 25 de diciembre guive. Maiteimi ndéve avei mbo'ehára Zulma, doctora Zulma Trinidad, ha mayma temimbo'ekuéra ha'e ohasava'ekue Ateneo de Lengua y Cultura rupive, Ha ko'ág̃a oñemoarandúva avei ha iñangekóiva hína py'atytýipe oĩva hína, aipo Ateneo ndaje oñemokuarahy'ãse, Ministerio de Educación y Ciencia-pe oĩ heta oguerororõva Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Ha péva che chemyangekói avei, mba'ére jaguerororõ peteĩ ñane retã mba'etee rayhuhára. Térã piko mba'e apoha ñande mba'e mba'éiko oike umi tapichakuéra omba'apóva upépe. Oguerorõyrõ, desprecio, oguereko ko Ateneo-re, ha mba'ére upéva hembiapo vai rupi piko. Añeporandu che jupe hembiapo vai piko Ateneo ajeve ojepe'ase térã iko oime pe ja'éva chupe sa'imi Ndahepýi ojehepyme'ẽ haguére oñemyarandu hag̃ua upépe lo mitã iñapytu'ũ jera hag̃ua piko upe ndahepýi okovra haguére piko ja'e chupe ojepe'ase oñemokuarahy'ãse. Oĩ piko tapicha pirapirépe oporojopyvéva ha oike hag̃ua hendaguépe ambue ambue mbo'ehao reheguakuéra. Péva che chemyangekói, ahayhueterei rupi Ateneo-pe. Ha ha'e che jupe, Ateneo piko mba'e vai apohára ajeve che ahupyty ko'ã mba'e ãva apytu'ũ. Ateneo rupíngo che che apytu'ũ jera ha ahupyty ko'ápe con motivo del bicentenario he'i ojejapo va'ekue peteĩ concurso nacional, primer concurso a nivel nacional he'iha. Upépe che rupyty va'ekue una de las diez menciones especiales. Upe riremínte 2014-pe oiko jey upe concurso nacional mokõiha he'íva chupe, Segundo Concurso Nacional de Poesía en Guaraní, ha upépe katu ja'asẽma tenondete, che rembiapomi héra va'ekue Chokokue ñembo'e. Umíva umi pa'ũ rupi avei chemandu'a. Oiko peteĩ tembiapo guasu omyakãva ñe'ẽnguéra sãmbyhyhára, políticas lingüísticas. Maitei mba'éichapa, che réra Shirley Martínez temimbo'e mokõiha pegua, táva Luquegua, y le pido al Ministerio de Educación que reponga el profesorado de lengua guaraní del Ateneo. MED anive remboyke guaraníme. Lorenza Morel de Marecos, motenondehára regional Emboscada pegua. Se une a la campaña nacional por la reposición del profesorado en lengua guaraní del Ateneo, en el Ministerio de Educación y Ciencias. Anive remboyke guarani ñe'ẽ. Buenos días, che réra Luciano Fernández, mbo'ehára de Ateneo de Lengua Cultura Guaraní Capitambao-pe. Ko'a guive ajerure al Ministerio de Educación y Ciencias torreabri jey el curso de profesorado de guaraní en todas las regionales. del Paraguay y del exterior. Ikatu hag̃uáicha ñande mitãnguéra ha maymavave oñembokatupyry ñane ñe'ẽ guaraníme. Maitei, che réra ha'e David Díaz ha che añemoarandu guarani ñe'ẽ aime hína mbo'esyry mokõihápe Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní filial Luque-pe. Solicito mediante este video al Ministerio de Educación y Ciencias que reponga el profesorado de lengua guaraní del Ateneo. MEC anive ñamboykéti ñane ñe'ẽ guarani, guarani niko ñande ñe'ẽ teete. Aguyje. Maitei mba'éichapa, che che réra Eulalio Romero Giménez, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Repatriación pegua. Ajerure al Ministerio de Educación y Ciencias, tome'ẽjey Ateneo-pe oñehekombo'e hag̃ua Profesorado en Lengua Guaraní. MEC anive rejaheise guarani ñe'ẽre, péva ñanemba'e paraguayoháicha. Maitei, che che réra Julio Javier Rejala Centurión. Che ha'e temimbo'e mokõiha mbo'esyry Regional Bella Vista Norte al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Ajerure Ministerio de Educación y Ciencias-pe tomoĩjey pe profesorado en Lengua Guaraní, upéa ñanemba'e, péa ñanemba'eteéva ha pe oĩháicha castellano-pe, ñane guarani upéichante avei. Upévare ajerure peẽmegua anive pemboyke ñane ñe'ẽ guarani. Aguyje. Anivemína péicha pejapo señores del MED, naiporãiko hína ko pejapóva. Ministerio de Educación y Ciencia omboyke profesorado de lengua guaraní. Ndaroviaséi, anichéne ha'e voi. ¿Sabías que el 50% aproximadamente del pueblo paraguayo habla solamente guaraní y que un profesional médico necesita comunicarse con sus pacientes y tiene que saber guaraní? Pe ingeniero ko oñe'ẽva'erã guaraníme ikatu hag̃uáicha oikũmby pe albañil, electricista ha plomero he'íva hína. Se necesita y los extranjeros pytaguakuéra ou omomorã ha omomba'eguasu ñane ñe'ẽ guarani. Dicen que es una lengua muy rica y muy dulce. Pe guarani ningo ñane mba'e teete. Somos un país bilingüe. Guarani ningo ñane rekovesã, ñanemopeteĩ paraguayoháicha. Aníketi ejapo ejapi vai hína MEC. Che ha'e mbo'ehára Mirta Medina, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Villeta peguare. Le pido al MEC que reponga el profesorado en guaraní del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. MEC anive emboyke guaraníme. Che réra Gladys Rejala, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Villeta pegua. Pido al Ministerio de Educación y Ciencias reponga los cursos de profesorado del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. MEC, anive remboyke guaraníme. Mba'éichapa lo mitã, mba'éichapa jaiko jaikoha rupi, tetã Paraguái ryepýpe ha tetã ambue ryepýpe avei. Ñane sarambi opa rupiete ha jagueraha ko ñane ñe'ẽ. Jaikoha rupi jaiporu, jaipuru'írõ jepe jaipuru. Ha eteia che ñeko'õi, ahendu oñembotýta profesorado de guarani ñane retãme. Ha naiporãiete va'erãko upéa oho péa upe tapére. Ñandéko ñamombareteve'arã la ñane identidad cultural. Ymáma oñeha'ã oipe'a ñandehegui ojukase ñane ñe'ẽ guarani ha upéa nomanomo'ãi. Mientras jaiko ñande jaikoha rupi, jaikoháicha, porque ñande rekóko ha'e ava guarani reko. Ha péa ndaikatúi oipe'a ñandehegui. Ha oimérõ he'i ndaipóri la plata, ndaipóri la viru. Ñande ja'e chupe heta la viru oĩ, heta la oñembo'e hag̃ua la guarani oĩ. Ha péa oñembo'e va'erã mitã iñakãmbukumi guive ha oñemombareteve va'erã ituichave rire, secundario, ha oĩ va'erã la terciario, ha oĩ va'erã la universitario, ha oĩ va'erã la viru ai para la investigación. Hetaiterei mba'e ñande ndajaikuaáiti guaraníme, porque oñomi ñandehegui tendota. Ha umi tendotápe ja'éta, tomoĩ la presupuesto ha toñembo'e guarani ha upévare jajepytasóta ñaime ñaimehárupe, ñaimépa Paraguáipe, ñane retã ryepýpe o tetã ambuére, ñande ja'éta tendotápe tomoĩ viru ha tomombarete ñane ñe'ẽ guarani. Mba'éichapa che maitei enterovetéape g̃uarã? Che réra Rocío Karina Duarte González. Che ha'ehína temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional San Estanislao pegua. Ajapóko hína ko ta'angamýi amog̃uahẽségui che mba'ejerure Ministerio de Educación y Ciencias-pe. Ajerurese chupekuéra ikatútaramo omoinge jey hag̃ua pe profesorado en lengua guaraní malla curricular-pe ha avei ajerurese chupekuéra anive hag̃ua omboyke ñane ñe'ẽ guarani. Heta oĩ avakuéra omo ombohayhukáva ha avei ombo'éva pe ñane ñe'ẽ porãite jaguerekóva ha'éva hína lengua guarani. Ajerurese MEC-pe omoĩmi hag̃ua jey profesorado en lengua guarani, anivemi hag̃ua omboyke ñane ñe'ẽ guarani. Guarani ñe'ẽte mbo'ekuaahára licenciada en lengua guarani Nancy Britos Aquino ojerure ndéve. Che réra ha'e Luz Bella Delgado Torales, mbo'ekuaahararã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani pegua. Ha ambyasyeterei ko MEC ojaposéva omokirirĩsévo ñane ñe'ẽ guarani. Ñande Léi Guasúpe, artículo 140-pe he'i ñandéve Paraguái ha'eha tetã hembikuaa aranduhetáva ha iñe'ẽ mokõiva. Ko'ãva ñe'ẽ ha'ehína castellano ha guarani. Léipe he'iva'erã mba'éichapa ojeipurúta mokõivéva ñe'ẽ. Pype nde'íri ñamboykeva'erãha ñe'ẽ guarani. El idioma guaraní nos identifica como paraguayos y es por eso que pido al MEC que reponga nuevamente el profesorado de lengua guaraní al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Mba'éreiko péicha MEC? Anive remboyke ñane ñe'ẽ jukyete, ñane ñe'ẽ guarani. Che ha'e myakãhára Carolina Elizabeth, Ateneo Regional Kapi'ivary pegua. Roñemoĩ manifestación-pe roñemoirũvo penendive ikatu hag̃uáicha oñembopyahu jey profesorado guaraní de Lengua y Cultura Ateneo pegua del Ministerio de Educación y Ciencias. Anive remboyke guarani ñe'ẽ. Anive remboyke guarani ñe'ẽ. Che maitei opavavépe, che réra ha'e Lucía Bordón, temimbo'e Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní San Ignacio Misiones pegua. Solicito con este material al Ministerio de Educación y Ciencias la reposición del profesorado de lengua guaraní en el Ateneo. Anive ñamboyke ñane ñe'ẽ guarani, ñamombareteve ha ñamyasãiva'erã ára ha ára ko ñe'ẽ ñanemba'eteéva ñane ñe'ẽ guarani. Maitei opavavépe g̃uarã ñane retãnguéra Paraguái pegua, ha'ekuéra chupekuéra va'erã pe ñe'ẽ, ha'ekuéra hína pe odisfrutáva pe ñane ñe'ẽ guarani. Ha karai ministro-pe ha ipytyvõharakuérape avei ha'esénte chupekuéra ajerovu, avy'aiterei ha ikatukuaa he'íva ku castellano-pe orgullosamente mbo'ehára guarani megua. Ha ajapopaite umi ikatumíva guive ikatu hag̃uáicha che sãso che ãngapýpe. Pe liberación ome'ẽva ñandéve jajapichýramo hapoite peve pe ñande reko Paraguái. Ha péina ajuhúkuri ápe pe oje'éva chupe título, Título de Lengua Guaraní ajapova'ekue Ateneo de Lengua y Cultura Guaraníme. Ag̃aite peve chemongaru, ag̃aite peve omongaruháicha avei ñande rapichakuéra mbo'eharakuéra Paraguaipeguápe. Ha'ekuéra ovivi dignamente, omba'apo, hy'áikuri oñemoarandu hag̃ua guarani ñe'ẽme ha opavavénte ko'ag̃aite peve omba'apo ha oguereko pe heta ministerio-gua ndoguerekóiva. Dignidad porque oñeha'ãkuri, ndoikéi política ro'ópe omba'apóvo. Ha'ekuéra hína pe ñane retã omopu'ãva ha yvategua ha'ete ku omongarapeséva pe ñane retã. E, peñakãngetamína, pepensamína, peẽiko paraguayo. Mba'éichaiko jajahéita ñane ñe'ẽ guaraníre, mba'éichaiko jajahéita pe ñande rapotee rehe. Peguerekóramo peteĩ neuronamínte jepéna pemomba'eguasumi pe ñane avañe'ẽ, hetaitépema ñanemosãsóva ko ára peve, ha ha'e rupínte oikógui gueteri ñandehegui peteĩ tetã añeteteguáva hérava hína República del Paraguay. Peñakãngetamíntena, peñembopy'aguapýna ha pepensami pe mba'e vaiete pejapóva rehe peína. Jepeve naupéicha peẽ paraguayo avei ha peteĩ añuã peẽme g̃uarã, ha oimérõ g̃uarã he'íva ku che túva amyrỹi, che deprovechomi peẽ. Maitei horyvéva maymávape g̃uarã, che che réra mbo'ehára Bernardo Luis Acevedo táva Luquegua, ha ajerureséina Ministerio de Educación y Ciencia-pe ani hag̃ua omboyke ñane ñe'ẽ guarani. Pe ñane ñe'ẽ guaraníngo osẽva'ekue pe ka'aguýgui, oĩ pe ñande ypykue rekoteépe. Paraguái hína peteĩ tetã oguerekóva peteĩ mba'e tuichavéva iñe'ẽtee. Ha ndaikatúi ñande jajahéi ñamboyke ñane ñe'ẽtee. Péa pe ñe'ẽ Ateneo de Lengua y Cultura Guaranípe iprofesorado de Lengua y Cultura rupive heta tapichápe omog̃uahẽ opa tenda rupi. Ohayhuka, oikuaaka ha avei ombokatupyry chupe ikatu hag̃uáicha ombo'e umi mbo'ehao rupi. Ome'ẽ chupe peteĩ kuatia'atã ikatu hag̃uáicha pe hembiapo rupive ohupyty pe mbujape chupe g̃uarã ha avei hogakuérape g̃uarã. Peteĩ tembiapo katupyry tuichapa jepéva ojapo Ateneo pe ñane retã Paraguái rayhupápe ha pe avei ñane ñe'ẽ guarani tee rayhupápe. Upéicha rupi ajerure ndéve Ministerio de Educación y Ciencia, aníke emboyke ñane ñe'ẽ guarani. Aguyje. Maitei mba'eichapa che réra Milagros, che réra Joapy Vera, aime mbo'esyry mokõiha pegua táva Luque-pe. Solicito al Ministerio de Educación que reponga el profesorado de guaraní del Ateneo. MEC, anive remboyke guaraníme. Mba'éichapa, che réra ha'e Cecilia La Rosa, temimbo'e mbokyhapegua, táva Luquegua. Mediante este video solicito al Ministerio de Educación que reponga el profesorado en lengua guaraní del Ateneo. MEC, anive remboyke guaraníme. Maitei, che ha'e Jessica Mendoza temimbo'e guaraníme y le pido al Ministerio de Educación que reponga el profesorado de lengua guaraní. MEC, anive remboyke guaraníme. Buen día. Yo soy Roberto Benjamín Candia, actualmente profesor de la lengua guaraní. Bueno, con profundo dolor me entero de que el MEC, Ministerio de Educación y Ciencia de nuestra hermana República del Paraguay, es, ha suspendido al Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, o sea, para que no se enseñe más. Y eso a uno le da tanta tristeza porque he tenido la hermosa experiencia de haber aprendido con los profesores que venían de la hermana República del Paraguay, más precisamente de Pilar, y cuyo nuestro director es el doctor David Galeano Olivera. Pero lo que más conmovido estoy es que yo, siendo guaraní hablante, yo desconocía la existencia de la gramática guaraní. La fonología sí lo sabía, pero no sabía que ciertas letras del guaraní tenían su sonido propio. Y eso después de grande, yo he asistido a las clases que se realizaban en Corrientes Capital. Y yo tan contento y feliz, yo soy profesor y tengo 700 alumnos que lo enseño a través del WhatsApp. ¿Por qué? Por ese gran amor que yo le tengo al guaraní. Pero qué triste es tomar esa decisión que a uno le entristece. ¿Por qué? Porque justamente el avañe'ẽ, el idioma guaraní, le pertenece y es la riqueza de la gran nación guaraní. Bueno, espero que esta decisión lo puedan. Mba'éichapa che irũnguéra hi'ã chéve ñamombarete, ñañopytyvõ ko mba'e ivaietéva jagueraháva ñaína ko arapa'ũme. Che réra Rita Perla Jara Silva, táva Hoenao pegua. Myakãhára Regional Hoenao pegua, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní pegua. Che jerure, che jerure asy. MEC-pe, Ministerio de Educación y Ciencias, aníkena eheja okápe ko tembiapo ohóvama hetaite ary ko ñane retã ryepýre, hetaite mbo'ehára guaranimegua jaguerekóvama. Hetaite tapicha omba'apóva mbo'ehao rupi, universidad rupi. Upévare che ajerure ndéve, che py'aite guive. Ani reheja okápe el profesorado de lengua guaraní. Naiporãichéne ãva. Ajerure ndéve, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Hoenao guive. Tove mayma che rendúva avei omoneĩ ã mba'e. Aníkena MEC eheja okápe. Jahava'erã oñondive mokõi ñe'ẽ ñane retãme gua. Oñondive jaguerahava'erã, guarani ha castellano. Aguyje tove Ñandejára tapenderovasa akóinte. Aguyjeita peẽme Hoenao guive. Maitei mba'éichapa, che réra Juan Barrios, parundyha tetãvore Kanindeju táva La Paloma-pe ñe'ẽ'asãihára. Añandu che pireguýpe osyry pytã mbarete tuguy guarani ha che py'apy ha hasy asy chéve MEC omboyke rehe pe Profesorado de Lengua Guaraní. MEC, ani remboyke guarani péa ñane teete ñande reko yma ñane ñe'ẽ teete. MEC, ani emboyke guarani. Soy Pablo Velázquez Duarte, profesor de Lengua y Cultura Guaraní. Ajerure Ministerio de Educación y Ciencias-pe omoĩmi jey hag̃ua profesorado de Lengua y Cultura Guaraní Ateneo de Lengua-pe. MEC anína rejahéitei ñane ñe'ẽ guaraníre. Señor Ministro del Ministerio de Educación y Ciencias, como artista popular le pido que revea su decisión. Nde, ministro, mba'épico la ne ponte-presión? Mba'éicha piko rekontáta la lengua un pueblo heroico tetãmyjo'a pio? Aníke epoko renambie hína ñande tapa.